Bwsajni yago bihik butharjaka butharnai bwsai tabo police naima thangrokni yago saiman matui melagor thana bai khobjak lal miya chomni ganao amchani sumon miya sal brum brum ni haino grak salni horobo kefek khalai no kifilmani ko kefek ungma bai sumon miya bihik misti begom bai walai faika walai ma jora kaisa kotor ungui joli jagui sumon miya bihik misti begom no latha bai bukha latha bai bujongma logi no misti begom ni langma bo chokha logi no sumon miya tai nukhungni bororok melagor sakham nogo bono talangni thangke saknainai gthoi hinai saklarikha misti begomni khoroksa bwsajwk tongo buma kuthni gano asugui kabjak charai bwsa wansugui maya o songcharo buma korikha hinai koktuma manma logino melagor thanani police naima thang bodolok phaiui bwsai noromai talangkha butharnai bwsai sumon miyano tabo police naima thangrok butharmani mamla khlai rikha ayang phajing misti begomni kuthino tangsalo saknainai nukhungni borokrokni yago yapari rohorkha butharnai sumon miyano tabo kerong nogoti sajaknai hinoi saka police naima thangrok misti begom no butharma bai bwsai sumon miyano kuthuk mazararina angthung hinoi amchani bororok sanlaikha হ্যাঁ কিছু কথা না তুই হ্যাঁ কি দিতে পারে দিছ তুই বাড়ি দিছ না লাঠি সটকনা দিছ লাতিয়া সটকনা দিছ লাতি সটকনা মরে যা দিছি বেকায়দা ফুস হ্যাঁ নেশা করছি নেশা করছ গাড়ির থেকে অক্ষণ গেছি বাড়ি তুই বরে মানে কি কারণে মারলি তুই ঝগড়া করে হ্যাঁ ঝগড়া করে